ต้องการจะทำเครื่องรางต้องเห็นที่กระทาพาตุมาแล้วกันนี่ชีนี่ด้วยเกตุมาแล้วกันนี่ตุลีรามรองฮังke angtong ti kathar kan chini ne plutang te la dake ang thek lang lo la ke lam ka chobai nai bang lo lam ka chobai nai bang lo la pen ang thin ke henon nai bang lo people lo a thema bidhung reng thama constituency ar lo haladak APHC supporter ko joni dongkol phudam jok dolo ke di laso dongkol phudam jok joi ne nili alang liphan APHC asong pen alang liphan pulo lason ke klen ke chokchi pusi video la marjan selam lo hala so la marjan lo alang li met thang sinang thak dun lek lo aki hayang tong ti kathar puning je lo ke di ande ko so ni sini der lo ko so ni sini der lo te nili phan ke alang li ke lam chobai lo bon la hello ang tong ti kathar phan CM tuliram no hang chini ne alang li ka chini ke mukut mohon to alang li ka chini ke Ojit Kumar de alang li ka chini ke Pawan Kumar Rai la hello alang li ka chini ke gopilo hala mukut mohon to Pawan Kumar Rai Ojit Kumar de sita rong pang thira sor phan ke chini ne ate mala ka me thang rat ke chini ne tumhan ke la hello tuliram rong hang ake hai aot adur ke la hello ame thang ara phan ke asap sota ninga lo ka ching hon ke asap sota abi la hello nili puji bang ke Fatek pen jogde pen PC ke kem cengko po sedang nangar julo ajha agra tum penang ka phire dolo alang li angtong ti kathar ke jel pen jogde te BJP dun joita hai do penang tum pa phire lo ke di la ke komantulo sona chemani ke angtong ti kathar ke BJP ki dun ke mo CM tuliram rong hang ke hai akeng pendam de aphu pendam rong pon niam belo lo ke munit munor tum akeng pendam tike ni la sosong besila sosong se dobo ni leke bo komane aphu pendam rong bang do putang de ni phang than BJP dun bo par ke la helo ni puji